India Radio Station Kohima. Tenapu ngaolan me nuktung pa ophanang. Awang ne ngaolan ni keng yu chai tamnang. Union Home Minister Amit Shah a Nagaland mepu lama lama pu projects lan ep tam. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio a district muli nok 12 lan me ling 10 ICU wards lan hei Naga Hospital Authority Kohima me Delhi ICU hub ngai. Ani Rupin Sharma a Nagaland DGP ane appoint ne me ngaolan khui a chai tamnang. Home Affairs and Cooperation Union Minister Amit Shah a Nagaland me ngin crore 52 jing lama lama pu projects lan ep tam. Hatüo yong me Government Higher Secondary School 42 lan me VR laboratories lan, Government Higher Secondary School tu lan me Atal Tinkering Labs lan, Chiephobozou me 12.5 MV substation, Mount Charmadi me trekking hei base camp, Wokha District phang mepu Governor's Camp, Liphayan shong te opu toyang yengyan me, Thanamir Village Kiphire hei RCC two lane shai hatüolan ngohnang. Chümoukedima mepu taitam ja me ngaowante Union Home Minister ipu a Prime Minister Narendra Modi hitei kaiye Nagaland sahane yeje hüpoi North East States tat moilan me tahelunpu peiye ngohnang. Iye ipu a Modi sorkali a Nagaland jingne peace lüm chingmei jalunpu hei wotanpu hitei ja ngohnang. Tenyih hatüo peace lüm moilan Nagaland me linge jone pei oke ngohnang she sha i. Iye ipu a country me Nagaland a iman yoiyoi üne yahpu, iman pu wanglam hei pungao, üne Naga shekolan te ja kiki e, üne ja üne mengpu phei tampu jingne shingnang. Sha ipu a üshongwante Nagaland hei North East region lan a yonge la pheipu ükhung mawe ngohpu jingne shinge ngohpu a, tenyih Prime Minister Modi hitei phei jonghelam hape ling tampu hei jailonpu phei, chingmei hei jailonpu jingne shingnang. Jonghelam me teshin kange hap jalai tampu sahane yeje, hüpoi India mepu ülao nyoilan hei North East lan pa me, tenyih teipu jutei hei mong me teshin kange sho-o she pei tame ngohnang she sha pao i. Ngoikelak general election jeng me Union Home Minister ipu a state me BJP hei NDPP sheye ngohpu phei iman jamshe election me meitam yahlak hüyange sheyongpupa phei wongte peilak hüyange Nagaland jalonlak she i ütinglak teinang she mongham i. Chief Minister Neiphiu Rio a menyih district muli nok 12 lan me ling 10 ICU wards lan ngai hüyange Naga Hospital Authority Kohima me Delhi ICU hub ep tam. Tüo district 12 muli nok lan a Kiphire, Phek, Tuensang, Noklak, Dimapur, Peren, Wokha, Longleng, Mokokchung, Zunheboto, Mon hei Kohima lan ngohnang. Tüo 10 beds ICU project a Department of Health and Family Welfare, Government of Nagaland hei eGov Foundation a woiyange 10 beds ICU partners NGOs lan eGov Foundation hei Karuna Trust lan jing innovative public private partnership ja ngohnang. Capital Cultural Centre Kohima me hatüo ngaipu taitam me ngaowante Chief Minister Neiphiu Rio a 10 beds ICU project partners lan hei State Health Department lan jamyange ngange toilingpu a hipak te shu-a tenyih hatüo ülick ngaiye ngohnang. State e kao tüokelak she mongham i. Nagaland mepu kahtalan jingne shemeipu facilities lan pha tamlak jingne ling ngaipu a State Health Department mepu medical doctors lan hei nurses lan-e shemeipu pake jonkelak she Rio a mongham i. Chief Minister ipu a shemeipu kokshang manjong healthcare hei shemeipu infrastructure pha tampu phei state mepu kahtalan iman okpu shinne okpu ngene tamlak jingne i sorkali a lanshe phan phawe ngohnang she i. Rio ipu a nyupu kahtalan te shemeipupa healthcare services pha tamlak nan jingne sha state mepu nyupu shangtoi khongkümpu te PM's Ayushman Bharat Jan Arogya Scheme phei jam me Chief Minister's Health Insurance Scheme me khongküm ome ngohnang. Hatüo lan me state mepu nyupu kahta khongkümpu te sake okjangpu hei wange ngoipu healthcare service tao ya-a oklak. State me hatüo project jingne shehingin hei ülao me jamme phongpalan hei project partners lante Chief Minister minyong pha ngaotam. Chairman 10 beds ICU ORG Srikanth Nathamuni a ipu a 10 beds ICU me Switzerland me peipu state of the art medical equipments lan omnang. Iye ünyu shingne tampu a iman partners HDFC Bank te district ülalan Niuland, Chümoukedima, Shamator hei Tseminyu-lan jingne-o fund jingne tonge ngohnang. Tüo 10 beds ICU-a state tat Karnataka, Telangana, Andhra Pradesh, Manipur, Assam, Nagaland, Sikkim hei Meghalaya lan me linge taiye ngohnang. Khonyi ICU units lan tüo project states lan me linge ngohnang. State Health Minister S Pangnyu Phom-e ipu-a Nagaland mepu district 12 lan me 10 beds ICU lan ngaipu hei Naga Hospital Authority Kohima me Delhi ICU hub ngaipu-e state mepu ken phe me yemeipu care infrastructure te wongnange tamlak jingne jam phongpu üne mengkelak jingne yaphen üla ja yahpu ngohnang she monghüm i. Menyih Kohima me tüo 10 bed ICU project ngaipu taitam me ngaowante Pangnyu-e ipu-a state of the art ICU medical equipment-a ünyu cutting edge Delhi ICU technology we Nagaland mepu üken phe me ICU yonge wong pong üne menge ngohpu chingshao nyoilan hei kahtang me ngohpu district lan mepu kahtalan tangte jeileipu üyong peikelak. Kahtalan mulinok yame minyoi te tailei ma, sha-a pa yoiyoi district lan me treatment yahpu oklak. Naga Hospital Authority Kohima pu specialist lan phei ngaowe oklak nan jingne, üne Delhi ICU service tüo oklak jingne, lanshepu district mulinok lan me high speed internet connectivity pha tamlak she State Health Minister-e jane i. Iye ipu-a, Naga Hospital Authority Kohima mepu specialist doctors lan ülao district mulinok lan mepu takpalan te jamlak jingne department-e nyinge tamlak. Pangnyu-e ipu-a, tüo 10 bed ICUs lan-a COVID-19 phei taiye hipak ütan jing shaha ne yeje hüpoi state me ükengnyu me yemeipu healthcare phapu te hipak laopu jingne phapu ja ngohnang. Iye pao ipu-a, Chief Minister's Health Insurance Scheme kaiye mulinok lan-e üme yeyahpe treatment phakelak. Chief Minister's Health Insurance Scheme-e ünyu mulinok lan me kangen ngailak jingne jamkelak, üne hatüo-a infrastructure shemei she linglak jingne, üne services phapu me shemei she kaoyong ngailak jingne jonkelak. Pangnyu-e district ülalan peli hei strategic sub-district mulinok lan ICU facilities linge ngailak jingne-o ünyu Nagaland mepu Delhi radiology facilities atte CIHSR Dimapur me ülao hub ja linge ngailak jingne e-government foundation hei donors lante jam phonglak jingne itam. DG Prisons, Home Guard, Civil Defence hei SDRF Rupin Sharma te Director General of Police, DGP Nagaland jing toishao pha ngohnang. Chief Secretary Nagaland-e menyih ngaipu shingne tampu ngaolan ja me ipu-a, Pangnyu hate meilak jingne Nagaland Governor-e Rupin Sharma IPS Nagaland cadre batch 1992 te sha-a iye jone ngohpu toishao tangte paowe tenyih me peiye ülao ngaolan man ngaipu te ngoi-e DGP Nagaland-o jonlak jingne pha tamnang. DGP ülangpa DJ Longkumer-a ijing üwangpa ya yepu August 31, 2022 me küm shoyang phei me ijing jam nyi shepupa ite likeng wok jingne ya yepu kümyang phei me January tarik 2 me ijing resignation phayangki. Hatüo All India Radio Station Kohima pu ngaolan, numan hatüo ngaolan News on Air app hei YouTube channel AIR News Kohima me jaipu oklak. Prasar Bharati Chief Executive Officer, CEO Gaurav Dwivedi-e ipu-a, owe approve ne mengpu broadcasting infrastructure hei network development scheme-o country me broadcasting infrastructure shemei she linglak jingne üne AIR hei DD networks lan khaoyonge ngailak jingne jamkelak. Iye ipu-a, hatüo scheme kaiye FM radio ngoi pongpu-a country me 600,000 square kilometer phei nyei-e khaoyonge ngaikelak, ünyei ne left wing extremism hei yikeng nyoilan me. Country me FM ngoi pongpu-o jawan lamyampu yeme ikema-a, wangpeng peli mong me sha-a pu üpong 58 mepu-a üpong 66 te ngoiye ünkelak. CEO-e shingne tampu-a, DD Free Dish network capacity-a sha-a ngohnangpu channels 116 mepu-a 250 te üne tamkelak. Iye ipu-a, technologies ülalan hatüo yome augmented reality hei virtual reality-o jalonpu lingtailak taitam me meitam ja üne ngaikelak. Dwivedi ipu a, hatüo scheme a direct yejing me indirect linglak toishao ngaikelak. Union Minister of State for Micro, Small and Medium Enterprises, Bhanu Pratap Singh Verma, hatpeli nyih Peren District te peitüoh, Deputy Commissioner Peren Vineet Kumar yakjongpu meeting ja me Union Minister a Central sponsor ne mengpu schemes lan, district me yoiyoi department lan-e ya-e linge taipu toishao tangme mongha ngao tam. Verma lanshepu department lante tüo scheme lan shemeipupa ke jonlak jingne, üne centre okpu shinne jam phonglak she jane itam. Hüyange Kumar a Jalukie mepu electrification project khei, Bangla ching mepu Amrit Sarovar site te peitüoh, hüyange Jal Jeevan Mission me kao tüopalan phei teingaopu ngoh. Nagaland Health and Family Welfare Minister S Pangnyu Phom a hatpeli nyih Alaba District Hospital noklak jingne shewangyong angtam. Tüo Moolinok a Community Health Centre mepu sorkali a linge yipu Minister pawe ipu a hatüo ütangte üne tampu hei shaoshao te shemei she linge yipu toishao lili a, tüo nyoi mepu nyupu kahtalan jamme phongpu tangme jenge ngohnang. Tüo taitam a Advisor Prison Printing and Stationery H Haying O Om ngohpu hipak me ngohyangki. Tenyih me wokshepupa National Football Championship Hero Santosh Trophy 2022 mepu 2023 Assam me hatpeli nyih wonpu me Nagaland hei Arunachal Pradesh goal 1 phei draw ne meng. Üne Goa a Tamil Nadu te goal 3 hei 0 phei naowe tamme, ükhung mepu ütokpa nyoi te ngoiye ngohnang. Final round jingne qualify ne menge shemeipu nyishepupa nyoi te ngoilak jingne Nagaland jingne sha-o chance ngohnang. Nagaland jingne Thaodinmang Victor